Padayon nga naglamrag an ngaran han Borongan ha larangan han esports matapos makadaog an Spirit All-Star Borongan ha Evardone MLBB Governor's Cup Season 2 Grand Finals nga ginbuhat ha Provincial Capitol Gym hadton Domingo, Nobyembre 23. An team nga ginlangkuban nira Joshua Baculo, Andre Catudio, Justin Gabriel Estrera, Eric Neil Baje ngan Carl Ivan Balaye in nagin dominante han uyas kontra ha Dolores team nga Eastern Void ha popular nga online game nga Mobile Legends Bang Bang. Ha final match, ginperde han Spirit All-Star an ira kontra ha score nga 2 to 1, nga nagpamatuod han ira kusog ha strategy ug coordination. Sumala kan team captain Joshua Baculo, dako an ira ginhimo nga preparasyon antes an finals. So, preparation para ng tournament was nag-practice kami 3 to 4 months before tournament. So, ang practice, darat naging sign kay syempre, corporal kilala pala namon yung damo kan adjustments na iniimo. Pero as time passed by, nagkakamay-ada na la namon chemistry. Pwede naman na era pag kinyayak na nira, kinyayak na nira, nira mga mali. Era lagi take as a positive way. Tas, tiwala la talaga isa't isa. Asya naman yung factor nga nagpadaog ha amon an tournament. Makikita liwat han tournament an paningkamot han team tungod han ira consistent nga teamwork ngan kalmado nga gameplay, bisan pa ha pressure ha live stream nga finals nga gintutukan han kapin 8,000 online viewers. Naghatag naman hin pasidungog an Governor's Cup kan Carl Ivan Balaye komo Finals Most Valuable Player o MVP matapos magpakita hin agresibo nga setup plays ha decisive Game 3. Tungod han ira pagkadaog, nakakarawat an Spirit All-Star Borongan hin cash prize nga 40,000 pesos. Para naman han Dolores Eastern Voids nga second placer, 30,000 an ira premyo. Third prize o 20,000 para han Taft number 1 ngan 10,000 para han kan Avid Esports nga fourth placer. Ginpresente ni Governor Ralph Vincent Evardone upod hi Board Member Attorney PJ Evardone ngan Konsehal Zendalina Daza an mga premyo. Sumala kan Josue Tikboy Cainto, shoutcaster ngan usa han mga event organizer, an Governor's Cup in nagpapabilin nga ebidensya han pag-uswag han esports ha Eastern Samar. An goal han event is, syempre, mamay-ada naton matuklasan nga mga may potential nga mga ML player, lalo-lalo na dinhi ha aton Eastern Samar nga pwede hira makapag-compete ha gawas at syempre, makapagdara hit ngaran hit Eastern Samar, syempre, mamay-ada naton kuan, pagkakilanlan, lalo-lalo na hit esports dinhi ha aton na Eastern Samar. Na dako hiya nga impact hit mga kabataan hit mahilig hit esports, lalo-lalo na dinhi ha Eastern Samar kay, syempre, may-ada mga kabataan nga nag-excel ha esports, mahilig hit, for example, an Mobile Legends, damo nga klase kasi hit esports. So, pagkayana it pinakadamo it community is Mobile Legends. An mga kabataan nga diri makusog or magaling ha physical esports, mas nag-excel ha ML. So, damo it mas na-inspired ngan mas naniniguro gihap nga makilala at, syempre, at the same time, maging magaling hit Mobile Legends. Tapos, syempre, damo gihap, nagpapasalamat gihap an mga organizers at, syempre, an mga kabataan naman, an mga community ni Eastern Samar nga may-ada ta governor nga nagsusuporta, nagduduso nga mamay-ada naton sugad hini nga klase nga event, which is an Evardone MLBB Cup Season 2. Padayon la nga nagpapadayon la gihap an sugad hiton nga event. Siguro next year, an mga kabataan nga mahilig pa hit esports, gin-invite namon nga umapi kamo, ayaw kamo kaawa, di kamo kahadlok kay it esports di na la hiya basta-basta nga uyas, part na hiya hit, for example, an ngan yana an Olympic Games, may-ada na ito niya. So far, it sunod, sana mamay-ada ta mga mahiapi na nga magtitikang dinhi ha aton probinsya ni Eastern Samar. An mga team nga nagtungtong han podium nagduso hin paglaom ngan inspirasyon para ha mas damo pa nga kabataan nga sumulod ha padayon nga pag-uswag han esports ha Eastern Samar. Tikang ha syudad hit Borongan, Lance Gabriel Estrobo, Eastern Samar News Service.